Assalamu alaikum, añár nam óilde Ubaidullah. Onora bekkún bála asón buli acá gorí, alhamdulillah, añío bála así. Onora kimoti cómottún kessú cómot diyóre e video saiba buli añí acá gorí. Añárar zindigir modé gura gara kaháni ókkolottu, endilla aró kissá ókkolottu añára sebok ókkol fai, endilla añára knowledge ókkol fai, endilla añára sebok ókkol fai de, endilla ekkán aijja añára kissare cíkim. Kaháni gán óilde baf futor, baf ar fua. Toi baf fuaye ki goré hoitó saddóre, baf fuaye doijjar modé zaiyóre ki goré, mas mare. Toi ek din na fuaye bafottú fusár gorédde, "Hóde ba, añár life or modé añí ki bonnum de yián, yián ki maincóre hoó zaibo né? Añár zindigir modé, añár life or modé, añár cópno ki de, añár dream ki de, añár goals ki de, yián ki de, yián añí ki maincóre hoói faijjum né?" Ó hoiyóre fuaye baforé hoiyé. Ettún modé bafe hoódde, "Hóde fut, tui endilla ekkán hotá añáttu to honódin fusár no gorós, aijja tui añáttu endilla ekkán hotá fusár goillí." E hoiyóre ki goijjé? Bafe fuaré hoiyé. Toi fuaye ki goijjé? Honó zuab no de. Ettún modé zuab zetót no de, bafe ettún modé hoódde, "Hóde fut, aijja añí ki gorí, añára doijjar modé mas maitto zai de. Tuiyó duni añár fúañti ai, doijjar modé añára ki gorí, mas maitto zai." Toi mas maitto zaibar cómot ziín samana mas dóribolla loi za foré, íin loiyóre ítara ki goijjé, doijjar modé mas maribá giyé. Doijjar modé zonor fore ítara ki goijjé, zal bogare kessú cómor fore ítara zal íin kúlera ítara beci mas ókkol ki goijjé, faiyé. Íba ítara zedin tara loi giyé, tara íin ottú fulai giyé. Ettún modé ki goré, bafe hoódde, "Hóde fut," bafe icára goríyore fuaré hoódde, "Hóde fut, mas íinor hálot sa." E hoiyóre fuaré hoiyé. Hálot sa de toi fuaye mas fúri saiyé, bafe explanation de fuaré buzádde, "Hóde fut, mas íine ítarar baf mare ar egana guccíre, ítarar fúañijjare félaiyoré aigiyé. Mas íin ehón loi zaiyóre añára bazaror modé besi félaiyum, kessú loi zaiyóre íinoré fat diyóre háibo, ar kessú íinoré ki goríbo, fat diyóre háibo." Ettún modé ki goijjé, bafe fuar hánor modé át diyóre hoódde, "Hóde fut, mas íinor hálot endilla ká ói aiccé, tui kessú buzós né?" E hoiyóre ki goijjé, bafe fuaré hoiyé. Zetót modé hoiyé, fuaye yíane honó zuab no de. Tarfore fuaye kessú zuab no de, bafe yíane cúndor goríyore fua íbare buzái dedde, "Hóde fut, aijja zodi mas íine zodi mukore zodi bondó rakí farito, ar zodi mas to honó mukore bondó gorí rakí no fare. Mase zodi bondó gorí rakí farito, muk zodi bondó gorí rakí farito, ítarar hálot aijja endilla no óito." Same endilla gótona añárar life or modé aiyóre, añárar zindigir modé aiyóre endilla hoddé same gótona góthe. Zendilla niki añáttu muúntu, añár nizottú life or modé ki bointo mone hoódde yián maincóre no buzáiyore, kiyólla tuñí zodi ar zonore buzáiya hoódde óile, dóro añáttu uggwá engineer bointo mone hoó, tuñí zodi ítare buzáiya hoódde óile, íte ki goríbo? Yián ítattú fosón no lagit fare. Íte fisé zaiyóre tuáñlla gará gorit fare. Étolla tuñí ar zonore no buzáiyore, yián tuñí hañsore goráre cúru goríyore, tuñí hañsore gorá cúru gorí bec no mati, ziyán modé zai yián modé tuáñr life ot ki bointo mone hoódde yián tuñí no hoóiyore, tuáñr hañsore gorá cúru goríyore life or modé aró age uçí ai. Video zodi onoráttu zodi bála lage dóile añárar page ore follow goríba ar share goríba.